Yéning sampun pangarsan Ida. Nggih, putra sajan saking iri, saking dengki kaping Yogyakarta. Ya iyalah, orang sudah meninggal ini. Selamat pagi. Iki ci kuning, ci kuning. Mangda Cina Bukti batin kalungguh kepala sareng Dewi. Mangkin Suba bener aturan. Jeg cara manusa saya. Yén juang cara petani, ikapit. Kapit tengawan, tekan terlibat, tan bina luk kelawan. Pangangkup dadi besik, jeg serahan, bang, terus. Jangan ke mana-mana, tetap nonton di Dewata Bali Channel. Ratu Rane para darsita makasareng sami. Titiang saking Sekaa Drama Gong Buat Besik Désa Tamping. Matetegar raris ri tanjakan kadi mangkin. Titiang ngaturang minangka daging-daging carita. Sakéwanten. Menawi banget kirang langkung wiakti maluih angga titiang. Atur niayang minangka daging moga caritané puniki. Ledang Iratu Irane sareng sami ngicénin titiang wara-wara mangda wénten kanggoang titiang matur minangka pangarti titiang kayang kaputra. Inggih, Ratu Irane para darsita makasareng sami. Wantah kadi asapunika, pinaka murdaning arta pangaksaman titiang. Majeng inggih Ratu Irane pamiarsa. Makasami titiang ungkapan antuk ngucapan. Om Santi, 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 Santi. Om. Ngawit saking jagat Komplek Singaraja. Kaluhurannya ngapih pilih kaping puluh I Gusti Panji Sakti. Utun Ida sané makarya kaping puluh ring Kriana I Gusti Agung Raja. Mulang jagat, lo, mulang-mulang lapah nuju jagat Bali. Ri sedek nglanturang ring jagat Bali. Ring jagat Bali. Arin Ida, kaping puluh I Gusti Gedé Kulit naler Gedé Kulit. Mawas-awas. ring panepi siring, iriki ring telengé. Mapan wana Gesing sampun olih nika kaping puput I Gusti Gedé. Lantur raris I Gusti Gedé Pring kapicayang olih Ida ping kalih olih rakan Ida mangda majekang iriki ring telengé wana Gesing. Wana ngaran jagat, Gesing ngaran ring atas para Ida kaping puput I Gusti Gedé Pring. Nunggil raris buat nika katekaning pemaralis. Metu sida raris nika. Nangun jagat iriki, mawinan jani jagat dini kabaos jagat Pring. Jagat ngaraning désa, kasuén-suén raris kabaos Désa Pring. Jani bena lantas pinaka warih pangapih. Kajudi nyadé makadi tengah. Pinaka Sénapati Agung. Gelaran sesuruhan penistian pengliakan aneluh terang. Aduh. Hei, syukur. Hei. Kéwala yén keneh-kenehan Amun apa agung wilasané tan sida mikolih bahagia ayo. Wih. Rasa-rasa yén kekeneh pun iya kadi kadi. Mapadang mirip sangkaning unduk iya agung saking silir. Nah. Pantes maunduk karo amne. Amun apa kadi rasa kudu kita nyengkong, win kedep di penampilan. Coba melakar suka. Rasa-rasa epok dening suka. Huh. Siap. Né mula sadar saking iri, saking dengki kabeh yo yaku. Nah. Yakin? Ya. Mih, Déwa Ratu, amoné liu jagat Pring mabalih iraga, Mbok. Nang mai malu, Mbok. Mbok, bebangunané suba pada dua. Nah, jani iraga nyubu kaya dini di Pring. Maan masih iraga ngayah, Mbok. Mbok, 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 ajak ngerayu teka gong, Mbok, Mbok. Mbok, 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 ini ada nama kacamata, Mbok. Eh, Bapak kacamata, siapa namamu? Yo, alén. Oh, ini alén. Alén putih, alén. Yo, orang putih. Nah, oh, kayak ini, kayak ini. Boleh bodi alén. Coba alén. Ini mulai muni sahabat tuh, mau jadi batu. Eh, balunnya cicing, mati bicara. Cicing, cicing, kemana ada dua dong? Eh, kamu jadi itu, bunga jangan kau. Nah, ini dia ke besu. Hah? Ada? Lang, lang, apa lang? Hah? Apa, apa, apa? Jangan, jangan, jangan. Aduh, kelihatan panjang. Aduh. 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 Enggak, capek, sorry ya. Ini adalah barang buduh-buduh, kan, ini buduh-buduh. Jangan buduh barang. Ini Vanessa milih minggu, jadi ini gedé, pilih. Vanessa sedang menang rumah. Ada tuh, dia sang banget. Terus itu petang tuh, curiga, ayo, cai. Ini jadi nih. Sak-saknya tadi minggu, sak. Bedik sama munyi, kéné kena cara dalam hati, cak. Suatu minggu bedik kok munyi. Bedik kok. Yang bedik kok munyi, sak pegawai di kuman. Ah, ini saya mau ngenek, ini saya cara munyi. Ah, ini cak ngenek. Ini, ini, ayo, ayo, suka gong, ayo, ayo, suka gong, ayo. Ayo, ayo. Jadi suka gong juga, ya. Gimana ya, maju janda doang. Saya ajak ngayang, apa kumpul ya, bro? Oke, apa kerupuk, apa jaja? Laki-laki pikang kan paling laris, ah. Ayo kan nganggap kerupuk kan terus. Eh, mesti, eh. Mesti kurang jaga paling si malu, Bang. Dua nama kaca di daun kumis. Tuh kan ngosot pipian dia, Cak. Dingin, ngerti aku. Gendeng jadi ya. Nah, Bang, pantun sekandong nih. Halo sekandong. Mas Aot aja bilang gendeng, sekandong. Mana jegég nih ngerayu jet gedé. Apa yang kurang? Jet gedé. Pantun anu, Bang, kupu-kupu terbang melayang. I love you, sayang. Jadi dia, mending ya. Ayo, ayo, ayo. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah. Itulah cinta. Pagi-pagi. Aji. Oke. Jadi udah tuni, Ji. Aji mara, Aji kena. Dong Aji uli tuni ngalih-ngalih. Dong tuni. Mau tak kering-kering macam ruang. Tiang nak ngayah niki, Aji. Nak tiang lagi ngayah ada, eh. Nak kéngkén, itu ngayunin aku, Ji. Kéné, Ji. Yén kéné bajang tiang tadi tegel, adi kén jani tiang sing ada nak lindung, dadi nak tunggal. Dan sing ada nyak ya, ya. Kéngkén jani hitung aji nih. Pocol tiang aji sakti. Pocol tiang aji sakti. Yén kéto atuh. Hargain aji pragat dongkal aja. Mantra tawani mantrané. Anda jelas, eh. Betulnya. Ampun, Aji. Tonton, udah bagus, Aji. Cuma kita kan ini. Aji mah tulis kita kéné. Apa kok guru belum? Makanya guru nak kenyang, nak kenyang bagus. Ah, coba, coba. Dadi yén keneh-keneh. Né dong ayu suka pot ngalih. Ya iyalah, barang sudah meninggal ini. Yén unduk to nyén suka keneh aji. Kayun aji sing jadolén, lakar ngadep pangayu ngajak I Ngurah Tauk. Sira, Ji? Ngurah Tauk. I Ngurah Tauk, bukannya demen melayang aja punya kan? Nah. Sepatu aja kurang kan, ikol tuh. Ya, boleh, Ji. Aji nak mula nyelang, ayu ngajak. Kayun aji sing jadolén, bang sida jayu. Oke, kan, Ji? Ya, oke, kan, yang ireng, oke, oke. Ah. Dapat, dapat, kan, ayu. Gelap, gelap, kawis, ayu. Yén monto mara ditelun, nyanyi barang ngelatih. Tapi masuk. Apa alih sound tadi? Nggih, Haji. Nggih, nggih, Haji. Kalau gitu, orang ada kumpul. Cak bunut, ajak sore pula, ibu tujuh tabrak. Oke. Yé, bocor. Ah, bocor. Buat tebak, aku pasti kerengkuk. Pasti kerengkuk. Padahal cuma tawang kayak anu yang ini, udah bibi buat tebak kayak anu pasti kerengkuk. Sadar ya. Tawang kayak. No, masih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nah, kénten, Pak semangat iki. Om karya ageng ini kénten. Pak semangat. Kénten bisa nih. Saya kena no. Dia ngomong, "Bisa." Pas you berpikir, pas lebihan pikir ini berarti jangan kau tak. Yang mau rame-rame terus ya bismillah. Aduh, kéné berarti ya. Jangan sap. Dék, ya, mana? Kaget terus sampun. Cak itu kéné aja. Cak kenapa mundur? Semeng ngelek ae. Masih tetep wong muni. Kok rezeki bermani masih sing kerang pun masih com, masih sing masih ada rezeki. Kéké cara paman rezeki nasi com, ragu pang sama. Nah, pang jangan gaé. Sing masih ada rezeki kéké. Ya, teka, ada bapak-bapak semang, nggih. Om Swastiastu, niki hubungannya Pak Ketut. Nggih, tiang ampun Pak Ketut. Dah. Niki, Pak, latihan niki, wénten, niki wénten anu kidik, ya, anu. Wénten napi niki? Ngene tiang wénten napi? Dija raja niki bantuannya di kantor désa, di kantor pos. Niki tan bantuan niki, niki wénten surat, saking pengadil. Wéh, saking pengadil. Niki Bapak kegugat. Pada surat penggugat, kok ada bantuan penggugat lain, Bapak. Nah, otak awalnya kéné aja. Kéné aja sekenal pengundung, depan ija ya aku rame, kemu lakon, gitu. Ngayah, kalau enaknya ngayah, gitu. Panitia apa semangat saja. Asal sami. sami tugas semangat saja niki. Terutama niki sané anu niki istri-istri niki kebeh. Pak Danes sampun nunas wédang. Kéto. Dan juga kita ada. Oh, punya anak. Ada kopi. Raga nyak sih mulai anu nih, jadi kok nih. Pokoknya udah jaya. Semangat kéto. Jaya mengkap pengayaan. Cek, cek kena ke wédangé kéto. Jadi rérén kena wédang tiang ping empat asal pakoné, ampun polih wédang Pak Ketut kéto. Dan kéto tetep dan tetep pulang wédang. Niki ngajeng mungkin anu, Ibu Dané, itu, waduh, saya betul, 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 betul. Iya, oh. Aduh. Kenyang otak dulu nang kéné. Lah, lantasan ati, iya, kéné, ini, ini, kenyang, ijé lah. Ini, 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 mau raga tangkil. Ada semangat mau minta tangkil, kan. Nah, yoi, yoi. Balik ya, balik, balik. Wah, bisa hidup nanti mega. Kéné suba. Belang, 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 les, belang, les. Yang bang, yang nyawa, les. Wah, sing kita malih nih, les, malih, les. Wah, beb, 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 les. Ah, yo, yo, yo. Oh, yo. Raga pragina mara-mara né. Pedalem isi-isiné, suba lesu né. Lesu ngarianang banten. Semeng marasa tengahé medal kénten. Pedalem tiang. Sore apa banten langsung mapayas. Yén iraga kéné di bumi, raga nyemak gaé abesik, isi-isiné dasa maan nyemak gaé. Raga abesik, semengé mayasé masuk. Ya kan? Pedalem isi-isiné, maka raga nglakuran jumah kéto malu. Patut ngorang ka salon, bang ka salon. Ngelah setelan papat kanti raga patut ngajiang dodonang, meliang dodonang, pepayasan kéto. Né jani raga kenikang ayah semeng jani raga gelar gelur di dados pada dini dija ya unduk nénénan. Ya mulai raga kilang-kilang dini dia. Alih ka cinulih, ini si sagan mau berbet, malu ke cik dini yo. Kalau kuning apa sih? Cang pasemeng cang ayah nénénan, dingeh cang munyin ci gelar gelur dini di jaba puri. Cang saget suba ilang cang mangasiap cang di purian. Mangasiap. Siap. Siap. Pakai layang. Ci jekalin ci cang. Alih cang tuli ci semeng ulih ci sing ada. Udah gen ci ada jumah. Itu, kaya ada, lah. Kaya besu ya, besu. Anu, tak. Dok, itu buat kurang cai. Itu kopi. Kopi. Gak ada kopi kurang cai. Aku gak kopi, saya kopi. Bola nasi ngelah pipis, bola karya uling 4 bulan, ngelah karya. Anjir, ini cak kopi. Dia gitu kan kopi. Kenal cak. Apa pemesan cang kekurangan saya, ya ada, ya ada cekel, tanyang kopi dendeng, itu sedung aja, ketua pasti. Ini ada sedang itu. Dadi, ci ajak cang ketika tangkil semangat. Ah, aku yang kan ada terbawa saya, saya itu nanti. Cang ingat totonan ci bawa hilang nih, jadi kalau di tangkil semangat nih, nang udah ngundung kan ketika tangkil semangat nih. Bocah nasi kawan, ah, akal, dia cang sih boleh. Dong gitu, undung ci tuh. Ah, nih. Boleh, maka kawasan boleh. Aku bilang dulu, yang tengah. Iya, nah, dia. Apa petang ci totonan tuh aja dulu? Sing petang apa? Wanén sang ci sing petang apa, ha? Wanén sing gelah, ha? Lah, sing lah, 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 sing bawa, nyén mau gelah gelur, semang sang. Lah, nyén tak kemak. Sing jenuh, ci Gusti ci né. Gusti. Gusti nyén né. Eh? Udah diban ci mau ngaran kan gelah? Ah, munyiné, munyiné, tetep munyiné, munyiné. Nyén, nyén lah munyiné. Eh? Nyén cang tawang ci, cang. Ci kenyel, ci kenyel. Oh, kenyel tawang ci, sing kenuk, kenyel, ngono. Wah. Sing sang benci kena menyen sejatine gelah nenen, ha? Sing kena mencang ci di sejatine, kena gelah gelur. Sira iki kok bedal. Nah, siaga ibu aja ya. Ini gelah bedal, ya. Kalau udah, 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 udah. Nang, nang, deh. Ya, apa? Nah, kolot. Nah. Ini. Cara siap jangge lah. Ada. Apa, apa, apa? Ya. Batu gede-gede. Batu gede-gede. Anu kena panganggo masih. Aduh. Cuman gilir tuh. Cuman maling. Eh, minum di TV tadi. Wah, TV minum tadi punya. Ya. Ya, wah, badan. Eh, satu bocor sini. Ya, tambah tuh hidup sini. Wah. Ya, memuji aja dulu. Kénkén sini. Ambil anak lagi, ambil anak. Ayo, ayo, ayo. Boleh nak nyaman sih, ya. Ya. Boleh gelang dulu. Ya, sih, sih. Sing demen yang rumah itu, Bang, buat TV, minum, jadi punya, sing demen, lelanjut kene. Ya, mesti. Ya, lanjut, lanjut. Mesti. Ya, lanjut. Nah, wangsan sing duwe, wah, lanjut, lanjut. Bener, kok kasih dulu, masa? Hiburan tiang, di Jumat, sing banyak ke salon, pis las, selapis. Paling minum, banyak. Enyek nang di kena jet ke Jumat sih. Ah, tempat minum kan di kena jet. Ah, lebih kan sampai berapa ya, kan? Doang sih. Ini ngawang dia nak modal tarik. Ini ada cuma, ada terdakwa ya. Nawannya. Bukan ya. Bukan apa? Perceraian. Perceraian. Iya, iya, iya. Ada masalah, ini salah bola masih. Iya, orang itu mau bilang masih. Ada, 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 ada. Saya ada merangkit. Ah, mau tahu apa? Ya, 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 ya. Dua, dua, dua. Dua, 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 dua. Pasti jelek pun dah. Tahu. Tahu. Ya, gitu pun. Ya, ini. Oke, ini. Oke, ini. Ini dah. Oke. Bosan nih. Walah. Cang kebangkut ini. Masih 10. Barang cilik. Bro, ada 10 aja biasa, ada. Jangan. Sip. Para baru sana, sana. Ya, ya, sana. Iya, Gusti kari makola tiang sampun nulung siap, bang siap, bang amah siap, bang amah siap, bang amah siap. Sing ngerti dene kok belok san dene. Bang amah siap, bang amah siap, Gusti. Gusti Mang Mas ya. Nggih. Gusti Mang. Gusti Mas ya. Nggih, nggih, nggih. Ya, bukan Mas ya, nggih, nggih, nggih. Gendut Mang Mas ya, apa kabarnya? Apa sahabatnya? Tapi menang sih, menang. Coba sebelum macam ini. Eh, ya lah, mau benar, benar, benar. Macam benar, Cang. Benar, benar, yang orang. Nah, tapi betul lu beli. Eh, karena beli itu tak wajib. Ada nak lebih sampai ni. Nah, jangan, jangan beli. Eh, Cing, Cing, udah res. Bang lagi, masih bang ingat nih. Sampun ingat. Ingat, tidak sampun. Sampun ingat, ya. Kalian. Ah, eh. Pokoknya, eh, mancing. Ah. Eh, dongki. Ah, bagus. Jangan mancing. Ya. Ah, kalian, sampun beres. Beres. Nah, gimana siapa, Mas, ya? Bagus, ya. Ah, gambar bagus. Good. Bagus. Iya, Ci. Lah, namun yadnya ini. Wih, namun yadnya niki. Ah. Nggih, ampun uningnya. Aku ada nih teman yang lain. Macan. Hah? Bocok kan jadi marayo ring ngadang niki. Ah, benar. Ada jago nang desa, tengah-tengah bangane. Tuh, kocok kita demen nggak tuh? Ah, Gusti Aji Bui sama Rai, Pak. Ah, benar, benar, benar. Fuck you. Ah, iya, benar. Yo. Lerong. Walau ingat urusan ngenah besik. Tapi niku. Gelar ngelah siap bau besik. Bau beduk tuh. Bau beduk. Ah. Bau beduk. Ah. Merangsang tuh. Nah, tuh nek aku palu tuh. Oh, nek aku palu niku pun mending dia niku. Sekarang lagi. Aku palu. Penteng-penteng sih rasa. Wah, wah. Sudah, tapi kamu palu. Lah, bau sapi inget, tenengan. Wah. Misi kentang-kenting, berapa dah kena orang ya? Cek, dia kena mau palu, jetir, jetir. Oke, itu maksudnya. Ada yang siapa nanti kentang-kenting? Enggak ke sana, Mak. Ya ampun, ingat, Niko. Eh, ini banyak, Bu. Mana main sih, Bu? Sembangnya jadi gerak ke tukang parkir, di Belanda. Nah, ya ada orang Belanda. Apa batu? Wes apa bengkel mana? Wah, di pijakan dinas nang doang pas ada nelayan itu masa aja kali. Ah, sampai aja ya. Aja. Dia ini lagi pipis. Ada yang ini, ini. Oh, satuan yang dulu kan yang dulu kan tinggal yang sawah yang tidak tidak. Oh, itu kan. Ya, cara cicing ceprot bensin, cing. Ya. Adi tawang gitu. Hijau. Wah, ini baju gua semua bau. Sana kecium, nyanyi kenyang yo, eh. Oh, kucit kupingnya gedé, nih. Melingkuh. Nih, orang si kucit. Masa kita sih, Pak? Mas, kucit ya, gitu. Udah, mau kucit kenyang, nih. Ini dasar. Kita aja udah masuk aso, gitu. Saya tahu aja, ngomong, dia kok tahu dengan gila, kan? Apa mau bunyi, ini kan nguyap, ya, kayak gitu. Bener kok, Mane? Done sini, sini, buah, lelengkok. Apa aku nama dengar? Ini orang nama dengar. Jangan nama dengar orang. Ya, takon, takon ini, tapi orang nama dengar. Hei. Nyai, ada lu boleh bukit jimbar lagi GWK. Durga Wisnu Kencana ini. Wadah sing tawang ini. Nih, dangap-dangap. Oke, dangap-dangap. Tinggal senjata aja jadi nah. Deh, senjata aja. Iya, nih, mak ngemplek, nih, nah. Wadah. Ganti, nih, jalan, nih, nah. Yang gedé, tepuk, yang para jangar. Mapontang was, ya. Eh, belang ninggal jani lah. Nyi satmaka punyan cepaka, bah. Yén maan kanti dangap-dangap né ngablek. Bukan, dadi dangap-dangap, kan. Wah, udah jepok, di mana sih, Bang, Bin? Ya, badan ki kenyel. Wadah, cang, ada cang kenyel sih, tawang. Cang nyel, cang nyel. Eh, cap, cap. Betawang kan duduk aja semotor nih, cap. Jadi mesti murah. Eh, Bang Tawang, nah. Ada tiang kenyel, mulai mara lekad, mula kenyel. Mara kelih kan anak cerit. Cerit. Eh, di sana, di. Duh, ada satpam ini, no. Duh. Boy, akan ngabuk gol uling renon ini. Ngabuk gol. Ah, likune. Likune ngabuk gol. Uling renon ngabuk gol. Setan sering. Cacing ngerti. Hah? Apa desa undangannya ikut renon. Eh. Hah? Renon kan itu. Saya minta jodoh. Hei. Ada orang sisi sepon dah. Hei, kamu dari lucu, wah. Eh, kamu malunya domblong ke kendara. Bener. Rio di Mas Bandar. Wah, lanjut ya. Ya, itu udah Mas Bandar di Rio. Wah, ini kalau itu kan di Garendon, Pak Bendesa. Ini perjuangan, Pak Bendesa. Semangat, Pak Bendesa. Gua payu yang ayam ini sambil bilang, Masa liku, lik ditu, engken sih. Salah cang ke Bapak. Ada yang malu. Cang warungnya orang cang belum bongkar. Si borak. Cang orang cang belum bongkar. Si belum bongkar dah. Petaro ya bani ngaca. Sing bani ngaca. Pakaryan Widi. Pakaryan Widi orang. Ah. Harga diri seseorang. Ah, sing ngidang, orang ya ora ada harga diri satu orang. Harga diri seseorang. Ora pancen dia bisa menghargai. Kalau dia tidak bisa menghargai kita, berarti kita tidak berharga. Ah, berharga, anu pakai beka, anu pakai cimbar. Kalau udah Wisnu Kencana. Ada betulan, Kak. Ini dongeng lah, nih. Ora, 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 ora. Jelek, kan, ini yang berbuat, kan, nih. Apa yang jelek, kita angkat. Ayo, sini, jelek, kan, nih. Tidak pemain, ini cuma pemain. Oh, saya nggak baca tahu ini, nggak baca. Anu, Gusti Ayu, jangan, jangan. Ini ulang, wah. Wah, saya bilang, tidak kalah. Bukan itu, kan? Beli bokoh, mamangan bulan. Oh, bangun matur. Gede bedah, si beli bokoh, dan bulan apa, Mak? Eh, jangan kan beratur. Jangan, jangan. Jangan kan beratur. Asik. Aja siteng beli cara linggis, yén sing pedil sing nyak bangun. Waduh. Wancen tongkang tuh tembok menjebuk tidak boleh sing tengkang, kencang pejalan. Oh, restoran. Kecil tengkang, eh. Pondok dekat jeneng. Ada mulut pondok tapi semua jeneng. Apa saya lawan? Isi jawab. Ini yang jadi penakit. Jit telu. Jit telu. Kéweh kali dia pendek lah sih, lemper nih. Pas penawang. Ini man lemper, ini man nyepet sih, jit lemper kan dia. Nah, tawang sih, asalnya tawang sih, asalnya. Nih, mang ekor, kocok pintar. Eh, Gusti Ayu, Pak, saya nggak duduk nih ya, kakuan lagi. Ini macam Eh, kok betul bercanda, sekarang adek tuh nih. Sebenarnya, dia tuh sebenarnya yang beli di dia kalau. Urin, urin. Urin, kasih kenal, Mas, ya. Sebelah sini. Ya, cek mandi, kita cek empat pedawang. Oh, iya, cek kau. Sampai ke jit. Sing genggen, gelang kok ini. Benar, bakti sampai jit, sampai. Ayo, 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 ayo. Eh, urin, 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 urin. Nih. Gelah sing jaga lén, Gusti Ngurah Kaum. Ané macak kan jagat lén ini. Wah, tawang, Nyai. Ada bukit tinggal di Wekla. Kena dengan Gusti Ngurah Kaum, kalau ada jangan. Ini Gusti Ngurah Kaum. Ini dari beli Gusti Ngurah Kaum. Nah, aja di kampung, Bang. Dia mulai sih, pulang, dia sudah di, Gusti Ngurah Kaum, Bang Tawang. Nih, masih sudah juga. Gua tai. Hah? Ya, Ngurah Kaum. Siap. Gua tai. Tai, apa terjadi? Oh, tidak. Tadi, tadi. Muncul kayak cicing. Eh, Bang Tawang, nah. Eh, kok Gusti yang punya? Kan jadi pacar gue, Bang Tawang, ya. Mana jadi gedéngnya? Nah, saya ingat dah. Nah, Mas, benar. Sakit ya. Kita mulai kena batu ke telurnya. Dia batu-batunya mana tuh? Buka mata aja, Nona. Ada, ada, ada. Manis. Nah, kepekan meli celana. Kepekan meli celana. Kecebang meli poklok. Wah, kecebang meli poklok. Yén saja adi tresna. Yén saja adi tresna. Bang, beli ceplok. Melayang kan kayaknya. Tarik lah bisa merayu. Ah, ceplok. Mau banyak lah. Mana ini malu? Suka mau ada tekor. Nah, apa tuh? Ama. Bagus manunggaline. Nah. Bantang lanang pada ketemu. Tiang ngangon gegelan. Yén pamian tiang beli sekati ogoh-ogoh. Duit tiang pengalih ogoh-ogoh cara beli. Kewales, kewales, terserah. Ah, bales, Bang. Neng, Bang. Nah, cakap. Saksi, toh. Nah, cakap. Salam-salam manis, salam Sing emot-emot. Sing bisa, sing bisa magending, ya, magending. Dangdut. Dangdut. Oh, dang. Ah, asal sing dut. Ah, dangdut. Mah, mah. Kok ada kalung ke pojok? Wéh, wéh, nah, iya, iya. Dia, dia mau bunyi. Dia bunyi. Eh, kalau penonton ini muka mau bunyi. Nah, cakep. Iki, iki mengecor, mengecor, tanggung depan. Ulang, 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 bocor, mengecor, ulang, ulang. Nah, iya. Nah, yang satu. Bocor, tidak bocor. Lirik matamu, hati. Sayang, udah tanam lu pakai gini. Jangan, sini namun mau ngedek. Oh, gua sing sayang, udah, aku mau ngedek. Paling melah. Jangan. Nitahang para panjak, para panca baurana mantri ajak makerja. Dinané jani pacang kawéntenan paruman agung. Né lamuné suba tancep Sang Hyang Bathara Bipati. Kondén masih. Aduh, manggala duéné sida rauh. Apa ya mirip pesan? Kemudian dadi dijang apa? Paling melah tangkil berdua. Oh, men kéngkén. Bang, tuh ulian penuh, anu, gitu. Bawa dulu ini. Aduh, sangat. Dan tarik nih, ya kan? Mamekan lugra titiang. Ri sumedal kalungguh cokor. Yén nirgamayang titiang waluya adi sang hyang sri kaamat-amat dening. Malih, malih. Napi menawi wénten pisobat sané kala? Mangdané patut antuk titiang. Ugra matur sisip titiang Ratu. Sakadi aturipun belin titiang. Yung déwata patut pisan. Titiang taler pangabdi. Yén dados titiang nunas, durus Palungguh Cokor Déwa mabaos. Mangda titiang sauninga ring titiang Palungguh Cokor Déwa. Yén sampun Palungguh Cokor Déwa, sida mabaos. Becik antuk titiang. Muénang, majaran ring panjak duéné sajebag jagat ring Ratu Agung. Durus. Titiang, Paman Agung kedengarin Paman. Ini titiang. Merasa gargita gelah karya buku jaman. Mapan Paman maka rua, prasida tangkil dini ring acara. Mapan ada ané mabuat, lakar baos gelah tekén Paman. Mapan Paman maka rua, dadi jabang wijang jagat gelah dini ring jagat. Paman té suba nawang. Yén ningalih kudang warsa suba. Gelah macek jagat dini ring jagat. Do makejang sangkaning wit suécan Ida Hyang Pramakawi. Pamekasné. Sesuunan sané malinggih-malinggih ring pura dukuh-dukuh. Mapica luyih genah dini ring angganing gelah. Nah, nanging ada né anggon gelah suksma ring pikayun. Mapan ané jani, ragan gelah ditu ring jagat Blahbatuh. Pang prasida nyén gelah ngatur minakadi pusaka. Sungsung gelah dini ring jagat ring. Paican Ida Betara ditu ring dalem siukan. Pang prasida pusakané matunggil tekén pusaka Cibaru Alis. Nah, do nyén anggon gelah sungsut ring pikayunan. Mapan jani Paman maka rua suba ada dini ring ajeng gelah. Nang tegar Paman matur, pang prasida galang jenar nyén pikayun gelah ané dibejani. Ri tebang kadi. mangkin boya titiang puput ring linggih. Gumantiné titiang pinaka pangabih, wantah titiang sané patut nitenin utawi ngeban makadi pangatur. Yén pangkat menawi kadi atur titiang, sampun pisan Cokor Déwa ngatur pusaka. Napi awinan titiang purun matur kadi asapunika? Duaning pusaka punika kapica ring linggih Cokor Déwa, pinaka sungsungan jagat anggén ngodiang jagat lepas. Yén wantah sampun. Mangda Cendra matur sisip titiang. Disampuné titiang mirengang atur Palungguh Cokor Déwa. Yukti keng mangan manah titiang. Kawéntenan keris di baru balian, ketekan di baru andis. Nika wantah maparagan, mapawakan lanang wadon. Inggih kawéntenannyané pusaka punika masikian dados siki. Taler mapaikatan ala rabi. Nika ten dados kasah. Nika teh mawinan Ida Iraka saking Puri Blahbatuh ngasang pusaka duwéné. Mangda prasida jangkep nika alat rabi ring Puri Blahbatuh. Napi malih kawéntenan jagat niki sangkaning paikan Ida saking Puri Blahbatuh. Taler Palungguh Cokor Déwa pinaka semeton alit. Sepatutnyané Palungguh Cokor Déwa satinut bakti ring Ida Iraka. Malih pidan Palungguh Cokor Déwa nyinahang bakti duwéné. Sajaba mangkin galah duwéné sané becik, wales ledang Ida. Yén pangkat ina kadi atur titiang, pinih becik atur pusaka duwéné. Satmangga cihna bukti batin Palungguh Cokor Déwa sareng Ida Iraka. Nggih, nggih. Suba bedah aturan. Jeg cara manusa saya. Yén juang cara petapan ikampin iki. Kapet tengawan tekan telepon tan bina luk kelawan. Pangangkup dadi besik, jeg serahan bang terus. Pangka dadi penyakit. Mit, mit, bang, kapit, mit, alon, bang, Nambah kena. Amun apa luwihné masemeton, yén suba ngamong né madan rabi, sinah metu kayun. Sing joh ning bena malih bena. Anu pekeken ngajak bena, temuda bena ngangin anu naung. Yén Waluya cara ipunyan. Pekitiang ada kéwala anggon anu wala ada. Nami temuda matur sisip titiang. Ri kepangan semangké, titiang jelang kalah duwéné abot. Lugrayang titiang jagi nyawi sampun titiang. Kéngkén, nggih. Kéngkén, mabahan ya punyan kulé kéto raos dini. Nah, Yan beli ngatongan ya punyan kulé to jelek. Wéh, mapan don kegagah lah saja bakal. Méh-méh gedong kulit lah. Yén ulian bedak ngedél kena ya nang adi ngene. Ayo ane madan rai. Banyak nyamo brayo pisago aja mengejang atau seger. Yén Tuannya punyan jelek, jelek di matan bina jelek. Matan bina lengeng karo matan baong. Ipek beli cara pemangman. Yén dia ngerasa ngéngkén cara lihat. Wah, layah tanpa tulang, aluh. Bijak layah lantan basang. Kemu di keberangkatan rumah, tempat di berangkat, ada lantan sampah. Bisa beli tangan di bacik. Ada sesali sok tunas beli. Pang bisa beli pekena. Pang bisa beli mundung. Ané cén los melah, ané cén masalah. Yén kéto tanya kaos beliné, terus ngiring beli merasa, sakit-sakit perut pegang lebok. Oh. Pradnyan anu. Ané cék né belus né. Nah, bil ibu. Sing merasa. Sakanaké awak cerikan. Sepatutné sedinut tekén jamu kulit kabéh. Tuah, tuah, tuah. Kéto masih pamanan. Gelah ngutus anak paman matur nuwun pang presiden. Dong uda dan ané jani paman disuban tangkil dini ring ajeng gelah rebuat. Yén kéné nyén bejalan. Cutet pusakané kelatur gelah ka purian Belabak. Deja pusaka. Minakadi angkihan gelah ka arsang tekén minakadi rakan gelah puri jagat gelah. Tuh, kelatur gelah. Tuh, tuh, oh. Indayang alon-alon mapikayun. Mangda nénten kalintangin Cokor Déwa. Duaning Cokor Déwa madéwé. Wilang ring Sang Hyang. Nah, Paman, mapan kéto nyén atur Paman atur. Né jani Paman, tangkil bukan gelah pang presida, nyén bukan gelah tangkil dini. Agung, panggih titiang ngiring. Kal ijo, nih. Ya, cai enak. Geradak duduk diajak. Eh, Bang Gedang, ini mata kontan. Jangan kalah dengan ayam gue. Benar. Baca ini. Iya, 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 iya. Kadung tuman, saya mon parekan. Kadung tuman. Kok tagihan kéngkén? Yo, yo. Kéngkén dia sini. Dokter udah mau ngalah, keren. Kenapa dia? Dia ini pelangi banjir tegak. Dia makan Dina. Apa kau Dina? Dina. Oh, sudah. Bapak Bumi. Oh, ya. Malah Bumi. Oh, tadi ini. Ayo, kalau menang, datang mudik, nah. Jadi ini nak Agung, pelangi tegak banjir. Ini panol tadi. Ya, ya, tegak gitu. Nah, gas. Bisa ngelapor nih. Lah, saya ajak duduk. Dia ngajak-ngajakin gelas, saya ajak rada duduk, nah. Ngobrol ya, Bung. Dados semeng sekadi mangkin, ya, Bung, presiden, ya, Bang, presiden, kita tanya, ya, dan aku mau. Apa téh mawinan aji? Terus sanai dewa Bang Presiden tangkil di sering ajar aji. Terus sing ada nih. Mapan ada nih membuat latar kawasan aji tiang. Bang Presiden masih dewa ini. Daging baru Bang Aji tiang di paman aku masih. Ini rapi nih, Bang. Nih. Né ada nyén rentek baos dunguan Déwa di puri jagat Belabak. Lakar ngarsang pusaka. paican Ida melo ditu ring pura dalem. Pusaka Ki Baru Alis. Tetekan Ki Baru Balian. Mangda prasida malingga malinggih ring luhuring pura Rajan Agung. Kéto nyata masa aji. Nah, ini kéto. Pusaka kacang asam yang dulu ada. Aduh. Jak atur, Cik. Jak aturang. Iya, gitu. Sedinut, ya. Sedinut, sedinut. Oh. Ati nak alit, Cuk. Pusaka raris sukses. Tapi bacaan itu. Banyak pukul raris cokor dewa ngentos sedikit acuk. Wénten raris besar. Mlebukin jagat ini. Api bacaan kelang. Yén kéto, Paman, miribnya. Oh. Niki wantah pusaka wénten. Napi sané kayun? Bagian pusaka iki. Bagian, bagian. Bagian pusaka iki, bagian. Dia yang ngikutin. Yén kéné baos Déwa sing mabalik. Dong kadi ada alit Ida mamatur lagi. Yén kéné nyén laksanan ini. Cutet pusakané kalakuan ngaji. Ring ajeng wali ring kakanda. Énten ring aji ya. Patut. Wah, ya kéto. Aji sing mumpung. Bukan. Ya, ya, Ras. Jangan enam-enam kéné-kéné. Baik, beli mulai kalung tajam. Matilar Ida Yana ring dija. Titiang nglungsur pamit ngetut puri lampah Ida Yana. Naon, Paman? Tut, Paman, Ratu. Paman. Sampun aku. Itu langsung aku. Yén aku tidak diri. Nah, iya gitu. Mai ring pamargin gelah. Di purian bén baos enten saja. Ring pamargin gelah. Sapamedal Gusti Ayu. Kairing. Dados yang manah titiang. Sapamedal Gusti Ayu. Yén ten titiang téh, mungguing prabawan Gusti Ayu. Sakwinaluya Sang Hyang Ratih. Diri jagat Ratu Gusti Ayu. Mimi, pinaka panyuruan dini ring anggatin gelah. Sapangrauh gelah, sing ja ada kari bakal baos. Manut kari baos ida anak Ida Dwagung Pang. Makané nénten kasép titiang mirengang pamargin Gusti Ayu. Ketamanan, durus mangkin pamargi Gusti Ayu. Kemain malu diri. Né jani ada musik, manut jani baos ibu ada. Madué lantas ada. Malinggih makadi linggih dané, Gusti Maha Tengah. Ida sabda nyeneng, atas ngiring bakal dadi putri, Narda Nareswari. Yén kayun-kayunan gelah, rasa sing Nawegang titiang Gusti Ayu. Yéning sampun pangarsan Ida Anak Agung, tan sandang malih panuwun Cokor I Déwa sumandika Gusti Ayu. Napi malih indik kawéntenan Gusti Ayu? Gusti Ayu kalintang istu. Ida Anaké Agung kalintang. Yén rerahan titiang ring parhyangan, sakadi Sang Hyang Rama sareng Déwi Sinta, asapunika kawéntenan Gusti Ayu, Gusti Ayu. Napi malih Gusti Ayu madué panyeroan jegég sakadi punika? Napi malih Gusti Ayu kirang Gusti Ayu? Bibi, yén kéto cara atur Bibi, suksma. Cutet gelah ten kayun. Jakti Gusti Ayu ten kayun nyarengin Gusti Ayu. Lho, Bibi. Jakti Gusti Ayu. Bibi, nonton aja Bibi, pengen Bibi. Jakti Gusti Ayu. Jakti aja Gusti Ayu. Bagus. Bibi, ada kan atur kebutuhan gelah. Jakti nyawa Gusti Ayu, icén anak bagus. Janten kayun Gusti Ayu menalih anak bagus, cek sekat. Nah, Bibi, suud moto. Pasti ingat aja Sang Hyang Surya. Dan jadi pertama Bibi. Sampai lagi Gusti Ayu. Adi jeburan ke kéné guminé. Eh, ratu, eh. Kéné rangkaian banyak ini. Sing kerasa padiwekan ratu ini. Kéné suba. Iraga mamarakan diri di jagat Blahbatuh. Iraga lantas pamargan dané Gusti. Karena Ida Dana. Nah, itu yang masih pertanyaan ini banyak subakti kayak. Tuh, yang kawin iraga subakti, dini masih kayak. Mang kali jani iraga teka tangkil. Domba jadi iraga ketiga, ini teka pas. bener beli jani. Beli suba cerita. Ada nak suba ada dini. Bangsa jangan naik kena pada jatuh dulu ni. Dah, ya, yén nama cita mémén, cita nama cita. Bang, yén saya mémén, namanya kenapa? Kurang ni, kurang ni. Ini sedek, iya, nyaman. Apa sih kita bekal kan ini aja? Oh, ini lah. Nah, sandok edo, sandok bocor ini. Nang beli hijau orang ini pakai apa kono tuh? Ini, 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 ini. Kéné bawa mapayas sepan-sepan. Ini sepan-sepan. Oh, ini orang. Siapa sih, ya? Ini orang terus itu terpaksa ya. Sama mantan wibu orang. Siapa saut ada sang ragané? Rabéné, ragané yang mayasa gitu. Yang dia sih kéné yang mayasa. Oh, dia mayasa nggak, Wak? Oh, sing ada. Sing jaga. Ada luwih Aryo dini di Jakarta. Otak toleh be blono nang kéné bagian sebelah. Nah, Aryo luwih bagian di blono nang kena bi luwih sing nyangka Aryoné. Siapa? Yang kena. Nah, kéné beli. Apa nih mau ini teko tengah kéné? Mau beli teko tengah. Ci suba nawang, beli suba tua, sing kata. Saja. Kecewa beliau. Wah, beliau apa? Beliau apa? Sing coba kewah dari segi materi, beliau kadang ci. Saja. Nah, kewah dari segi tindak. Bila tindak dia cengkal, udah ini. Awak cengkal di panggung ini. Yang di dunia maya, biu tindak ini. Biu tindak ini kata. Live kan main, live kemu. Konen ben live di tengah kamar. Udah di tengah kamar, live di sebelah kain, ya, so. Man, yang sing live-live di tengah kamar, malah panah ngumpul kata. Ya, biasa. Ah, biasa push up lah olahraga. Pang majalan kan. Empat sehat lima sempurna. Apa artinya? Apa gitu orang gitu lah kan dia. Asal karya nak ayu-ayu kena jang orang. Kan beli empat sehat lima sempurna, berarti sih memang jadi rotongan. Empat sehat lima sempurna, jagung, basmara, lilin. Benar ya. Ada WC 551. Ini malu, ini malu, aja, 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 aja. Beratu. Konen Cina hasil entot ci pejak jelempa-jelempo. Lima cara beli kena. Wis yang tahu asam urat apa bangun kena. Apa asam urat? Asam urat. Oh, mau ganti tau. Oh. Tidak nak asam urat orang. Lagi asam urat sih. Asam urat ada anda. Beli asalnya asam urat, beli bangun, nah somah beli kendal. Lah, klik mana nih? Ngajak ngono. Mekuran murni cek ngajak ngono. Iya, betul. Kalau sekali orang len-len. Oh, betul. Oh. Oh, ya, gitu ya. Ada sekannya mate sareng. Nama panggilnya Len. Len, ada. Kurang nih. Kenyam kurang nih, Ci. Nah, udah. Yang beli, Pak, ada namanya. Dong kan di racun. Racun apa, Bang? Racun apa ya itu? Madu beli, Bang. Oh, racun tikus kone. Wah. Nana order, nana order. Racun tikus nih, Bang. Kéto, Jak. Asam urat kambuh apa? Nah, Beli. Ya, udah biasa urat. Dia tuh menyamar aja. Ada dini di jagat Blahbatuh sing kéto. Saja, saja raga marekan di Puri Blahbatuh. Marekan iraga dini di Puri Blahbatuh. Nyén sing nawang? Nyén sing nawang? Liu nang nawang. Yo. Oh, kadang nak sing nawang. Mapan né jani suba ada karya gedé. Sing kéto. Ya. Lah, cang besik petakon aja Beli. Apa petakon, Ci? Iraga suba makelo dini kemarin, sing kéto. Sepatutné Beli gebrasan aja Beli. Jak gebrasan diastun asam urat. Édé yang nggak bisa ambil dini jadi. Apa kebisan Beli né? Nyén nawang nak Beli ngaba cang takon. Kebisan Beli tua bisa nyemak gaé di carik dia no. Cang udah no. Sing numbak najuk. Yes. Oh, kéto semangat sekan gong, Ci. Cak dah, tabuhné kéngkén ya cara kena traksa. Kéngkén to? Cak encep mangan. Apa buin ditu ada tukang kendang? Tukang kendang lén patol to. Sing, bengi lén ngoyong. Di Sweles ya tante. Oh, di pasar, rumahnya mana di pasar? Iya, di pasar ya, melod dia di pasar. Ya ora, ya ora, kenapa? Alas. Rahayu, rahayu. Swing deh. Sapang kang ugal saya ditoleh, nah. Nah, Beli. Pada juang, pada né jak saya ditoleh sebang. Pada anak yang juang, Beli. Ah. Wah, bana. Nah, Beli. Enseng matur, nah, tunian tuh kaurin tuh, nah. Kenyem deh, Pak. Kéto nang kurang raga ijo kadén mantongos, nah, nah. Di dalam puri ya, nah. Ah, itu, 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 Bang. Itu, Bang. Itu. Itu. Yang buat itu ya, jak ker apa dana? Nah, langsung jak kéné kéto suba. Di ngelah bisa. Ker pernah tuntun, nah. Ini yang aja mulai ben pada aja. Ngijak asam urat. Nah, ini pulang jani kok. Iraga ngayah ini. Ini yang bisa beli ya. Bisa beli ya. Oh, batak magending ngigel, ideangan. Gending. Oh. Magending bisa ya. Nah, beli di laut. Bisa ya, gede-gede. Gending apa bisa nih ya? Gending beli ya. Enggak, saya sudah ingat juru bencar. Enggak, gendingnya. Juru bencar, juru bencar, jalan jani luas ngejuk ebe. Jit gedé-gedé. Sing kéto, beli ningeh jit gedé-gedé, jak nafsu bana, jak iring beli kan ya bang goyang. Kadang nak lantur ci dak sing lah. Lek ati beli. Beli né ke lagu né luung ada yang gede. Nah, lagu né luung kena bencing orang judul lagian. Ané jani suba. Beli nyemak bongkol nah. Nah, zaman ané jani zaman kerauhan. Oh, zaman kerauhan. Saja. Oh. Iki aja motor saget di mana suba kerauhan. Oh. Oh, tahu. Oh. Tahu. Siapa? Siapa beli? Nah, nu ingat debek nah. Nah, lanturan gedé nah kan. Ya, yang sap cinyok nah. Nah. Satuané pragat unduk kesugihan. Ais, tahu ya. Lanturan. Nah, kau. Nah. Pergaulané ané kedewan-dewan. Dedarané umbi tekén don-donan. Wéh, nang beneh-beneh ni banci. Mara lagu kerauh cicak ngaturan ajumeng. Inget kucit butuhan lah bocing main tak. Oh, nyén nawang kali jani masan suba masa rauh sing kéto. Né catur pang beneh, pang beneh iluang sing kéto. Dah beneh-beneh panci bantal lungsur lah bocing sing. Cek. Wah. Kan lungsur lah bor. Tua kuluk-kuluk kan lemo maro di bayi man kuluk-kuluk. Aduh. Yén sing inget-inget ibané, mémén ci pidan beli kono nyuang. Tebeling tuh mémén cang lagi juang dia. Nggih, pidan kan di umur tepuk beli mémén ci ya mejukut. Kéngkén cara ubek alu. Nggih mulané. Kéngkén betul. Oh, jukutné kaya apa nyonyoné milu kaya ngobo jukuté. Tahu apa demen nang beli? Tahu demen beli kata? Ah? Wah, apa yang ni putek ya, nah, kita beli mancing ni, ni, ah. Potong né ngubek. Wah, iya alu né bakat apa mulih nah. Ayang lambe-lambe né. Sik anget tibané ngai pias gitu kena. Wah. Nah, beli. Yé, itu nya para orang. Lambe-lambe nya engka pengemuan di sakan pos kamling. Apian sing kéto dah mémén. Sabar, sabar. Ratu udah danian tiang sabar eh. Li. Malih bos tiang ngigel nggih. Li. Oh, sing kéné. Sing kéné sing kéto. Né mapan suba gelang. Ah. Jani di karyané ba ada né madan sayembara. Sayembara. Oh. Wah, bin beli ngidang alih kurenan né. Maksud ya anu beli kén kaugal rasa. Bin ngurang alih kurenan. Maksud beli kéngkén eh sayembara dini ada jadi jaga sing itu. Di pidan yakin mau sayembara ané kerebutan sing jada lén tegak tongos. Ah. Ané jani ini sing. Apa kerebutan? Ané dadi, ané dadi tegak, ané dadi tegak. Patut sih to tegak tongos, jani né kerebut masih tegak. Sing jaga. Oh, tegak tuh sing bisa nongos. Ané bisa berjalan. Oh, berarti tegak sing bisa nongos, sing ngoyong-ngoyong. Apa? Ini orang bos. Wéh, cakep pes, siapa cek pes banget cek bos, bos nih. Pes siapa? Nih, mana cek pes nih? Nggak main bererong. Nah, sing itu eh, ané jani mapan karya gedé, ada ané madan sayembara. Sayembara. Ada. Kesempatan dalam kesempitan. Sing biasa aja. Jani suba iraga medaki-daki. Sekan nang dong raos. Medaki-daki, beli dot motor sing. Motor. Saja. Beli dot sayembara cewek dot pengala Pak Aden beli nang lah soma apa? Nah, ada cai dong malu jani. Beli beli itu. Ada macenes. Tuh. Oh. Panak manik ke gitu. Kabar itu saya barang doren itu. Neng upen kembo kan dah. Oh. Oh, nama kaput plastik dah. Saja. Oh, biar. Oh, apa ada anda nah? Melanon. Tazio. Oh, Pesio. Oh, to ané hadiah utama to ané rebut jani. Oh, to rebut jani. To rebut. Karuan aja 1.500 ngerebut totoannya ya makan pernah. Nah, cang, ampun kecewa nggih, diastun aja liu ngerebut nika. Yang penting semangat mapunia nggih. Nggih. Ampun hadiah sebagai patokan. Au. Patokan. Mungkin kemarin sekarang buung, ampun hadiah anggéna simo nggih. Yang penting semangat Ida Dané mapunia. Tuh, nggih. Beli. Beli. Mapan suba gelang, lan tangkilang Ida Dugong Putra. Saja, saja. Pang sing kasih. Ah, raga kenikin, kenikin tangkil sembang kéné. Wah, wah, wéh, wéh. Nah, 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 jadi tangkil itu. Aduh, aduh. Titiang sareng beli titiang riki sampun sayaga ngantos. Terus, terus, terus. Sainggih Ratu Dwagung Putra. Banten gelis tajeg Ida Sang Hyang Surya Dipati. Gelis Bagus Kadewa menang. Ibu Désa. Cihna jani medal. Waluya Sang Hyang Surya Dipati. Sané nyunarin niki jagaté ring Blambangan semeton. Saja, saja buka raos cai né kondang. Yén nirgamayang beli segata, sapangedalan ida, tan bina ya, paican swi Ida Sang Hyang Widi. Jenar, akar, wibawa. Jauh ané nunar jagat ini. Ya, Ratu Agung. Ini sih Ratu Agung. Man, Ratu Agung. Antiang gargita kayang gelah buka jani. Gelah, ngelah parekan buka dua, bakal sayaga ngiring anak buka gelah. Nah, kéwala kéné nyebut. Ada ané ngaénang kayun gelah suksekel nyebut. Ayo nggih Ratu Dwagung Putra. Yén dados titiang uning napi kémawinan Palungguh Joko Déwa madué kayun suksekel sakadi mangkin. Nggih, ndayang Palungguh Joko Déwa mabaos. Saja gelah ngelah parekan satia buka dua cerita. Kéwala paman. Mih, kadi rasa lek kayun gelah buka jani. Bagian paman sing dén maganti. Uling di pura dalem ngantos jani dilah kéné bagian paman. Ampura, Ratu, ampura. Kadi rasa apa kuang paman dini di puri? Meli kamar besik paman sing idang. Kat mai bawa itu paman. Ampura Ratu Dwagung, yén titiang ngembarake riki ngayahin Palungguh Cokor Déwa, nénten ja kirang napi-napi. Asiki sané kirang ring ukudan titiang, wantah titiang ketala suta. Wih, Ratu Paman. Nah, yén jani Paman, gelah ngasih ring ajeng Ida Betara. Mapan jani karya ageng kawasan Paman. Paman suba mayasa dini ngaturang ayah. Apang sida ja beri sampun puput yadnya damai ini dekat beri. Sida nemuang ada badan nang jagat. Sida rahayu paman, melimpah rejeki pamané. Kadi rasa liu paman ngelah mas-mas yang itu paman. Singgih, Ratu. Kéwala bangun inget pamané. Do nyang sak bangun ya paman. Singgih Ratu Bagong Putra, wantah asapunika sané abdiang panjak sareng sami. Wantah sané luwih gemuh lipah luh dinawi sané kacepak. Paman. Nah, ngejani paman. Nang bangun malu paman buka dua. Singgih Ratu Bagong. Paman. Ya, Ratu. Apa té mawinan gelah mutus sikian paman apang sida tangkil ka pangupa jani. Sing jada lén paman. Mapan ada pangarsan Ida Aji. Apang sida gelah tangkil ka pangupa jani. Apang sida paman ngiring anak buka gelah nyata paman. Nah, apa mirip ada mabaos Ida Aji kapining gelah. Do ban sing kakayun ban gelah. Nang paman ngenang-ngenang kayun gelah nang buka jani paman. Apa mirip ada mabaos Ida Aji paman. Yén titiang nyina parum sané kamargiang bobos nénten ja nénten tios wantah ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Keadaan Palungguh Cokor Déwa mangkin sampun mawasta buung. Napi malih sané kaaptiang ring Ida Dwagung Lingsir, Ratu. Paman, wih, Atur papané kaping. Paman saja buka rwa suba nawang. Gelah suba madan duur. Kéwala gelah tondén yén sida ngelarang né madan geras telas sampun. Ané jani. Nyén té mirib ada bakal nyak ngiringin anaké buka gelah di tatkala kabuka rokas nyeledi nyandingi Ida Aji nyén té paman bakal macet jagat dini di Blahbatuh nyén paman. Kadang-kadang jok. Putra Putra. Iya, dados titiang uning ayang sing. Rika ring dadang wénten ring sika ratu sané mapesengan Gusti Ayu Prabu. Gusti Ayu Prabu. Nah, di Ratu Bagong Putra, yén kaangkat antos titiang, Ida Gusti Ayu Prabu, kalintang ayu, Palungguh Cokor Déwa, janten masih mawibawa. Pantes pisan ragané ngiring Palungguh Cokor Déwa. Mawibawa gelah itu, Bang. Inggih. Saya tuh gelah mawibawa. Yén paman titiang ten ja bina sakadi Sang Hyang Rama. Adan gelah mula Rama, kéné paman. Yén paman titiang. Ini mau contoh anak Arjuna ini apa? Sang Hyang Rama kairingin sareng Dyah Sita. Jadi nak ngiring kan bojog Rama. Dyah Sita. Dyah Sita kan Dyah Sita. Dyah Sita. Terus sampun. Nah, Nur Agung. Paman, yén kéné té baktin pamané mamarek ini kaping gelah. Nyenyep nama honor paman, paman. Tak semua. Bendésa lagi, paman, bendésa lagi. Dok, inggih, lagi ini. Inggih, Ratu Ratu. Di bondres aku di. Nah, paman. Jani, pasti ngengal kasép nyén pemakin gelah. Lan iring pemakin gelah jani. Apang sida kacunduk ajak Ida Ayu Prabu jadi ketaman. Les, les. Paling. Oke, Paman. Ratu Ratu Putra. Wausan baos Palungguh Cokor Déwa. Saget sampun iriki macaplak. Iring-iring sané mangkin becikan, becikan kayuné ikang napi sané sampun anut ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Mangkin sampun, mangkin, mangkin. Paman. Adi kadi rasa ngejer entuk gelahné buka jani, Paman. Mara gelah galak. Jani ngejer entuk gelah. Ingat-ingat kan dia olah mirip, no. Basa saya jak gelah. Lo Cokor né kejar. Basa saya jak gelah dia olah minum, bah. Mirip, no. Biasa ngejer entuk gelahné, Paman. Nggih. Nggih, atur titiang. Sabar, sabar, sabar. Nah, nah. Alon-alon mapikayun. Bang, gelah tarik napas dulu, nah. Nggih, nggih, nggih. Ayo, ayo, terus, terus. Nah. Sampai dengan kasep. Yén kénten, Bang Yang, titiang ayah tuh. Enggak, enggak, kacau. Tuh. Atuh, Gusti Ayu. Ané ngiringin. Paman, yén jani juang gelah ya Ayu Prabu. Mani buané kecén sét tiang sing pragat kéné olah kéné, Paman. Sekali rasa kikuk payung gelah jani, Paman. Nggih, nggih, nggih. Nggih, carané, Paman. Nggih, nggih, nggih. Negosiasi malih. Nah, yén kéto, Paman, dah nak dini malu nah. Ngiring, ngiring, atur. Bang gelah jani ngelah waktu né, Paman, jong ini untuk, Paman. Nggih, nggih. Tiang sama Paman. Oke, ini mau nih kan ada. Aduh, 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 aduh. Becik kan, becik kan, Cokor kari ngejer. Saja jegég, Paman. Yo, jegég, Restu Ayu. Bonal maan ya, Bonal. Raga sing mado masakan taring. Adi itu milu paman adi. Paman sing mado kan? Kan boleh dong tuh. Nyak kurangnya pedang badai. Kan kurang dia, kurangnya, ije kurang dia, nah. Ada dua tuh. Mira tuh melak belum. Aduh, lah kati lepongan. Udah diambil. Ayo. Ini aja ada di Diana. Oh. Paman, sing bisa matolihan jak lah. Lak, mana tiang tuh, lak. Mun né jani gelah, gelah dalang, paman tuh unduk-unduk nah, paman. Eh, icén aja tiang nonton tuh. Ayo. Ini jegég saja. Kan kasih ke gong nih lu. Dia mau bawa sebelah. Ini sih Ratu Dwagung nyebaluan tiang besar kéné nah. Sekian gong iri sebelah, Bang. Benar nak kelakar ngerayu, minum iri saking hidup, Bapak. Cek bang lingsir-lingsir, segong milu iri. Ini meles itu dong. Bang gelang rayu, aduh gedé. Bareng mengejar segong milu mengejar. Ayo. Uni bumi ayu suba ada dini di tetaman gelang. Titiang sampun niki sumandiki, manut kari baos tiang paling jejeba déwa. Niki titiang titiang apang prasida titiang mrebesik niki ring tetaman Ratu Dwagung. Ayu, sapantesné gelang nyeledi dini malun di taman yang baru. Nah, kewala. Ya, suba ayu malun ini sejak malam. Do nyengke sanget ayu. Cop, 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 cop. Ikin bene paman. Gelah marep, marep pemanas nih. Asapuniki Ratu Dwagung Putra. Niki paman. Banten tiang dados sepat lego niki. Palungguh Joko Rewa ngroman. Anying-anying tiang beseng. Kadang boleh tuni oleh gelah paman megedi. Nih, mangkin tiang ngomong mau pamit. Mana? Tiang nggak gaya ke purian. Nah, apa sih jadi ini? Tiang ada orang dia sakit, nah, tiang bohong ini. Ci, ci, jadi kesangka di purian. Ayu. Cara baos gelah ané suba liwat. Ané jani. Saka gelah sida kecunduk apiné kayu ané utama. Nang jani cara atur gelah ané ayu. Sida ké ayu. Ngiring nang atur gelah di jagat. Pinaka rabin gelah. Ritatkala gelah ngamel jagat dini di belah Batu. Ayu ning ngiring anak buka gelah. Oke, kan ayu jani. Ratu Dwagung Putra, manut kari pangaksat kawula Cokor Déwa, titiang nénten purun inggih Ratu Dwagung. Napi mawinan sakadi punika? Palungguh Cokor Déwa sampun rumpun kawéntenan titiang niki, titiang wantah jatma wimuda. Nénten uning tata titi kali bangsa titiang. Ratu Dwagung, napi malih ring sorga titiang Ratu Dwagung. Ayu. Yén kéto cara atur ayuné, kari rasa sungsut manah gelahé. Apang ayu tatas nawang. Tuah ayu ané ada di tengah gelah. Tresnan gelah, cara yang ibatun buruan ning ayu. Tuah memesik kapining déwa ayu. Kadi rasa, belah ja tangkah gelahé, tuah ayu ané ada di tengah gelah. Sing nyanang ayu bin sangsaya kapining gelah. Mapan gelah sing bakal nyamain pada. Tuah ayu ané bersama. Nanti ya, ayu sida, ngiring anak buah gelah. Beda banget, loh. Mapan titiang iwang yén titiang. Titiang parekan sampun wedang ring purian Palungguh Cokor Déwa, napi karyan titiang? Paman. Wedang nasi susu. Gelah sedeng tegang né, Paman. Tresnan gelah kongén katrima olih Ayu Prabu, Paman, antuk-antuk, wéh. Napi, napi, napi? Takah gelah ba ngrupuk. Entut gelah suba ngejer. Anu gelah ba bangun. Cok. Ketang kedul. Paman cak entut kok dini. Kamu malu, cak nanti susu. Yén susu dong enak. Ayo, tunas susuné. Cok, cok, Paman. Cok, cok, pamit. Ayu, nah itu cara bawa selah. Ayu, sedang ini kan aku. Ratu Dwagung Putra, yén sakadi punika baos Palungguh Cokor Déwa, titiang sida ngidih sakéwanten ledangan Palungguh Cokor Déwa nganggiang kadistanan titiang, Ratu Dwagung. Nah, nén malu-malu. Nang jumunin bé cepuk bas énggal-énggal lagi matur ka Sida ayu ngiring anak putra. Inggih, Ratu Dwagung, titiang sida ngiring. Inggih. Yén kéto cara atur ayu, kadi rasa sirah kita lambat, ing gelah apa sama. Lén kadi rasa, kaya angkat meles tepuk gelah ganteng ayu. Yén mara kita jeg buram tepuk gelah meles. Mih, aduh. Mih, lén rasa ayu. Nah, yén kéto saja ayu nyak ngiring anak gelah. Pinaka rabin gelah ini di jagat Dua Batu kemarin. Kadi rasa galang. Minyak meles ke beliak gelah pirna. Gelahnya meles. Apan Ayu Prabu nyak ngiring anak gelah. Kaya angkat parak gemari pala jinawi. Ayu, kita semangat banyak-banyak nyambut. Kadi rasa kalau tanang ayu ngiring anak gelah. Lén gemeter jagat. Nah, jani. Pang sing énggal kasiat ini. Mapan gelah kautus ring Ida Aji. Apa sida tangkil peteng ibu kajani ya ayu. Mapan ayu suba sanggup ngiring anak gelah. Wit uling jani, ayu dong Dwagung Putra ngapin gelah. Yén jani ayu sing pantes Dwagung Putra, wit. Nah, minimal sayang lah. Di dorin dia ulah. Dia dulu kak dia ulah, dia orang sayang. Sing dadi kéto ayu. Nah, nah, nah. Bila aku sapu. Jani, apa nak? Gelah kau terus tangkil yang dia aji kata. Ayu pasti dong ngiring anak gelah. Apa aja ngiring? Ada kayu di daya aji. Ayu, sida ngiring anak gelah. Inggih, titiang. Nah, itu lawan ayu. Mami tenugrah atur cucu. Sados nggih suan. Ngesing tadi yang mangga berjiwa bareng. Yén sakadi sapunika kawéntenan. Yukta ngiring, ngiring mangkin. Kopi dua batu. Lima ngiring mangkin punika. Mangda Ida icén pamargi. Matur nuwun. Ajeng ngiring pamargi gelah gunung. Bapak Sida gelah. Adi. Nah. Ané jani kan adi suba tepas. Adi, nah adi suba nawang. Jani ada pangarsan Ida Aji. Aji saking jagat Blahbatuh, nah kita masih Aji saking jagat Breng. Apang sida téh beli macek jagat ditu jagat Breng itu adi. Ané jani apang sida adi ngiring macek jagat ditu jagat Breng itu adi. Nah, kira adi sida téh ngiring adi. Inggih, Agung, titiang sairing, Agung. Nah, yén suba adi sayaga ngiring adi. Nah, jani satondéné beli macek jagat ditu jagat Breng itu adi. Iring pajalan beli. Apang sida tangkil tepengin beli jani. Ring Hyang Begawanta yang tadi. Rikalané beli macek jagat di jagat Breng. Apang sida patut pamargin beli. Nah, kéto masih paman, kéto masih bibi. Lan iring pamargin gelahné. Apang sida tangkil ring Hyang Begawanta di jani. Nah, lautang adi. Ya, Déwa puniki palungguh cokor. Menawi wénten baos ndayang wéhan buka titiang, Ratu Agung. Mamitang lugra matur sisip titiang Hyang Begawanta. Ampura. Yén muniki téh kawéntenan Hyang Begawanta kadi rasa déréng ajeng nggih. Kadi rasa layu pisan semu Hyang Begawanta titiang. Nah, aduh. Ratu. Mamitang lugra matur sisip titiang. Sakdaging titiang tepang kadi mangkin. Nénten ja wénten tios. Mapan wénten pangarsan I Aji saking jagat Blahbatuh. Taler Aji saking jagat Breng. Pang sida titiang macek jagat Breng. Nah, galah sané becik puniki wénten sané pacang tunas titiang Hyang Begawanta. Nénten titiang surut-surut tunas ajah-ajah. Menawi titiang rikalané titiang ngamel jagat Breng. Apang sida patut pamargin titiang rika. Ratu Hyang Begawanta sané patut tunasin titiang. Angayu bagia nyén buka ya, palungguh. Titiang puniki Bhagawanto jagat. Titiang taler madué nambén, titiang puniki pinaka nanak Ida. Sakémaon. Sadurung Palungguh Cokor I Déwa puniki pacang mancekan puniki ring jagat puniki. Sané sandang patut margiang déwék. Wantah nénten tios asta dasa pramiting prabu. Da nyén patut gelarang déwék. Disubané bénjang pungkuran, prasida nyén I Déwa pacang mancekan dini jagat. Sané patut tulad I Déwa tuah sing ada lén, tuah pamargin Ida Sang Dasarata. Urusina ring wéda bakti ring Déwa Darma Lukian Pitra Puja. Masita suara. Ritatkala nyén I Déwa ngrapa manggang sané madan I Déwa, sampunang lali punika nunas ica ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Samaliha risampuné nyén prasida nincapang ané madan wéda punika, taler sampunang lali ring pitra pitaran. Taler para panjak, para semeton makasami nénten dados Palungguh Ratu Bagong. Ratu Hyang Bhagawan, manut kadidian pawacanan Palungguh. Matur suksma. Pisaman Ratu Hyang Bhagawan pacang anggén titiang sepat siku-siku, rikala titiang amel jagat. Nah, kemawon titiang namet kalintang. Kadi rasa nénten antes titiang amel jagat jagat beri. Kemawon mapan sampun katitah. Nah, galah kadi becik kadi mangkin. Ratu Hyang Bhagawan sané patut tunasin titiang. Pacang iring titiang lunga mrika ring jagat, ring jagat beri. Rikalané titiang ngamel jagaté pinaka macet, pinaka tabéang wijang ring jagat beri. Apang sida, apang wénten anggén titiang tuladan, apang wénten anggén titiang guru. Wantah Hyang Bhagawan sané patut lungsur titiang, iring titiang lunga ring jagat beri. Sakémaon, élingang Palungguh Cokor I Déwa. Ritatkala puniki macekan jagat beri, Palungguh Cokor I Déwa wénten ané ngaran. Wah, nénten tios, wénten Ki Bapa Panggil, Ki Bapa Pacak, para arya sareng para panjak. Niki nyén I Déwa pacang ngaran ritatkala macekan jagat beri. Oh. Inggih, Ratu Hyang Bhagawan. Manut kadidian pawacanan Palungguh Hyang Bhagawan. Inggih, durus. Kadi mangkin, durus. Hyang Bhagawan. Ji, kéngkén jani urus ené kurang tau pemekaatné, Ji. Yén jani urip tiang lupin barang tiangé. Yén diketok-ketok, sing sami urus. Kéngkén sujati kaya. Napi kaya Aji sujatiné? Yo. Ya. Aji nu liu lah. Depang yo Ibu Rah Kaum milah ring jagat. Né jani atur yang bagus. Wénten sané bagus kan malih, Ji? Aduh. Sira, Ji. Yén né bagus, sing jadulé. Ibu Rah Marga. Oh, Ngurah Marga sané ganteng nika. Nah. Yén kéto cocok, yén Ji. Pas, Ji, pas. Kéto balik ya, Ji. Kéto, kéto, ten, bukan Aji niki. Oh, taki-taki. Ngiring, Ji, ngiring. Oh, bangan Aji né, Nyai. Buktiang, mangkin, Ji, buktiang. Adi, ada dini di jagat Pering. Kadi rasa suba kudang warsa adi ngiringin anak muka beli di jagat Pering. Nah, apang sida adi tatas uning kawéntenan jagat dini di Pering. Ada panyak-panyak, ada masih wewidangan dini di jagat Pering. Lan galah sané becik jani, adi iringin anak muka beli, macecingak dini di jagat Pering, Adi. Inggih, Jago, manut kadi baos Jago, titiang iringin. Apang titiang tatas uninga wewidangan niki ring jagat Pering. Nah, lan lautang, Adi. Wih. Makudang-kudang winaya. Makudang-kudang pisuna suba gelaran sing sida, Mas. Ngatepang I Ayu ngajak Ibu Rah Marga. Wih. Aéng mirib kawisésan ya né. Teka mai mlebokin jagat Pering. Nah, yén kéné-kéné sing bongan waké nglarang pangindra jaya. Sing bongan waké lakar nglokang jagat dini di Tuan Pering. Waké lakar nglarang aji penangkap. Oh. Waduh. Katon titiang sira ring Dong Cokor Déwa ring. Bagus sesuunan titiang Cokor Déwa. Yéh, manis pernikahan. Agung. Bagus. Bagus kita tutur cainé, Gung. Waduh. Wih. Agung, sing nyanang bén cai maika daya kapining anaké buka gelah. Gelah suba nawang. Dong cai ané ngaénang saasik jagat ini jagat. Manis saja atur cainé kaping gelah. Kéwala tiduri, berek buka caprek, solah cainé. Nah, jadi kéné nah. Mapan gelah jani macek jagat di jagat Pring. Da ja cai bakal ngidang nguug jagat ini. Kadi rasa urip cainé bakal ancut gelah ini. Man, yén kéné ja cai ngaba paripurna, sing bunga cai bakal pragat. Rumasa nuralé cai. Kadi rasa ané bapak cai naké makut itu sisan. Gung, nuralé kéto atur cainé. Nah, jani Gung. Yén mungkin té cai ngelah kawisésan. Ngelar cainé madan Angesti Anelu Nerancana. Gelah sing ja bakal makirig. Jani iwasin. Né ada pusaka paican saking Pura Dalem Bia, ané mawasta Kalika Miang Mintagung. Sing borongan, pusakané bakal ngancut jiwa pramanan cainé jani Gung. Wéh, yén Doliyo nang pada, uling dija nyek cainé, uling arep, uling ungkur, lautan. Ragat ya, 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 ya. Wah, ayo. Mar, siapa sih, Dan? Ani gandeng naik rabong. Man, wih, kados bén I Agung, Paman. Ngabdi, Ratu Ratu. Asalné né batu kerikil omah I Agung, Paman. Wah, balungné kena nika. Yén kéné saja kokok tulangné, Paman. Asalné apané tusuk katos. Asalné tulang-tulang kebo né atur ke seni ya. Omah I Agung, Paman. Ah, yakti, yakti, Paman. Amuné kabisan cainé. Oke. Les, les. Sirip kon cai. Mabat-mabat bandé yo ya. Wah, jak tawang gelah bandé. Nah, nah. Tawang cai. Kudang-kudang batu, sihir waké. Tapi pergi. Kudang batu, kudang batu, sihir cai dadi pergi. Oke, ternyata nyujuk kan. Ya, oh. Batu sihir apalagi apa? Nyak tuh kéné kokok kéné potongné. Wah, oh. Dija kéwan lebak né. Dija kadén, dija kadén man kumisné, Paman. Yo nyang balung kena aja sing lem kéné. Wah, nah, iya sing pragat ulang pusaka Kalika Miangé, Paman. Né dia sanget. Gelah kena liu masih ngelah seselat, Paman. Ya sing kita sing bani gelah ngamel jagat di Pring. Yén moné té usah kasih jagat ini rasa gakin kukun gelah sing ada né, Paman. Weh. Né jani. Nah, budak pusaka to. Yén sing pragat yo. Ben keris. Né jani ada pusaka. Yo, ané madan, ané madan pusaka Ratna Kesubang. Paica saking Giri Tolakir. Gak sampai, Paman. Para bibi macam. Eh, kan mati. Jumunin Paman. Ilang wi Paman lah. Jeg telahang pesuang ke yang kain. Ah, mungkin kain lah setuakan ini. Gung, cara baosané baru. Gelah nu ngelah senjata ané madan Ratna Kesuma, paican saking Hyang Pramakawi, diri Tolangkir. Jadi, yén sing nguliang, yén sing sangkaning pusakané pragat cai. Nah, cai bagi jagat. Suud, madan Patih Agung cai jani. Jani sing bawa cai pragat. Diwasin. Saya gai baca ini. Yang kuat ini. Bes makelo cai madam ya, aku muda banget. Aduh. Udah kepotong gaji sini. Lo ngasuh lima bayun dia tuh. Angsur. Suba pragat iya, iya, Agung Paman. Sing bungkumné pesuang sing pragat iya. Ati, ati. Nu nganggeh né, Paman. Duh, nu nganggeh né. Ring dija nganggeh pusaka. Sira uning olih rezeki ya niki lunas né, Paman. Paman. Nah, nah jani Agung suba madan kajeng. Ati, ati, waktu. Ané ngaé usaha jagat ini di Pring, sing ada lén wantah iya, iya. Paman. Iya, ané maéka daya dini di jagat. Nah, pasti ngénggal kasep, Paman. Lan tangkil ngida aji, Paman. Apang sida tatas patut pamargin gelah dini dadi di jagat Pring, Paman. Ngiring-ngiring, Ratu Bagong Putra. Nah, Paman, ini, Paman. Inggih. Ratu Aji Agung. Taler Ratu Hyang Bhagawan Puri. Tangkil titiang kadi mangkin nénten ja wénten tios. Paman, do Paman ngaé huru-hara ditu. Jangan duka Hyang Bhagawan setrum Paman itu, Paman. Sing iwas Paman batu giokné Hyang Bhagawan. Cek Paman ngaé ke Paman. Sing ati gitu. Negak Paman nangkil, negak, negak. Aduh. Tangkil titiang kadi mangkin nénten ja wénten tios. Sané ngawin ngerug, sané ngawin ngrubug jagat titiang ring Pring. Nénten ja wénten tios. Wantah iya I Paman Agung. Mapan cara aturipun sadeja jatma kadi rasa batu sulap dadi pelinggih. Kita saking iya I Agung Paman. Aku aja Agung. Nah, mangkin yadiastu dia sakti. Sida antuk titiang madem iya I Agung. Sampun mawasta puput iya I Agung. Nah, mangkin mangda patut Pamargin titiang nyeledi jagat iriki ring Pring. Titiang nunas piteket, nunas pawarah-warah ring sikian Ratu Aji Agung Kadipati. Nah, nih, yén kéto nyén atur kéto. Merasa gargita nyén aji mireng. Aji sing madaya, Paman Agung ané ngrugada jagat ini. Nah, mapan suba nyén Paman Agung kepada ané jani jagat ini ring Pring. I Déwa suksrahang aji. Nah, nanging ada. Disubané Déwa ngamel jagat ini ring Pring. Pang prasida nyén Déwa ngamargiang ngaku ané dadi. Bisa mana lingsir di. Pang prasida nyén Déwa ngajeg minakadi yadnya-yadnya. Pang prasida dalang pamargin jagat. Nggih. Ratu Aji Agung, nah, nénten taler Ratu Hyang Bhagawanta. Ratu Hyang Bhagawanta sané singgih. Manut kaditél pawacanan Palungguh Hyang Bhagawanta. Mangda titiang tatas uning, yadnya utawi napi sané patut kamargiang titiang ritatkala ngamel jagat iriki ring Pring. Taler Ratu Hyang Bhagawanta patut, Sang Surahma, Ratu Hyang Bhagawanta patut nunas titiang kadi mangkin. Dan ampura titiang Ratu Hyang Bhagawanta mirip kadi Sang Surahma. Ampura titiang Ratu Hyang. Ampura. Wantah angin ngegonyak. Inggih, napi patut sané margiang titiang niki ring Jakarta? Ampura ya, minakadi pelaksanaan panitia. Eda Ratu. Maméh kalugra titiang Ratu Déwa. Sakaditél ajung kulmu. Wiakti. Sawiréh palungguh Cokor Déwa lali ring semaya. Nika mawanan duka Ida Betara Dukuh Cepungan. Duka Ida taler nanak Ida Pura Dalem. Ampura titiang, pantang titiang. Ratu Mas. Wak Ida. Réncang-réncang Ida ke atas. Nika mawanan Guru Rada jagat India. Sané mangkin sampunang sumedya ring. Ritatkala nemonan sasih kapitu. Nepek gawayu, I Déwa patut ngaturang diri. Ngatur. Disubané I Déwa. Presida nang I Déwa nyingakan para jagat I Déwa makasami. Taler para panjak makasami. Taler pangiring I Déwa. Kéné suba titiang kati patah. Mimih, Ratu Hyang Bhagawanta. Titiang nénten prasida matur napi malih, wantah kedék kémanten titiang. Nggih. Matur suksma titiang. Mat. Nggih. Ampurayang. Megang Ratu Maksana. Kuwi kekirangan. Nah, ning Purna Candra. Mapan suba kan malih. Nggih, Ratu Satu. Ané jani. Ring purian baos makejang. Sini. Inggih, Ratu Hyang Bhagawan. Eda. Mangda prasida nyarengin titiang ring purian. Inggih. Ida dané titiang makasami. Matur Matur suksma sampun ledang. Ida dané makasami nyaksiang minakadi ilén-ilén. Minakadi drama komedi. Kirang langkung minakadi pamargin titiang. Minakadi lakon drama komedi titiang. Om Santi, Santi.